Yn adran y Merlod Cymreig yn rhan ddeheuol y prif gêl Craig Eliner yw'r gŵr yma sydd wedi derbyn y rhosglwm ar rhan Sandy Anderson. Thistledown Sharif yw'r ebol 3 mlwydd oed sydd yn ennill y dosbarth yma. A Rob, dim ond 3 yn y dosbarth, ond 3 sydd wedi gwneud dipyn o ennill. Odyn, Thistledown Sharif wedi gwneud tipyn bach o ennill trwy'r tymor hyn, ond dyna beth yw dewsiant y beirniad y Tweety Nemo heddi. Yn ail ar hyn o bryd, wel, ar diwedd y dosbarth Hazel Moor Sky Blue, ond tipyn bach o siom ar trydydd Walseca Colorado yn un sydd wedi ennill popeth trwy'r flwyddyn hyn a hyd yn oed wedi derbyn tocyn bach air i fynd mlaen i gystadleuaeth cydu yn sioegeth ceffyl y flwyddyn am y gorau mewn llaw yn y wlad. Ond trydydd yw heddi o dan y beirniad Tweety Nemo. Llorgyfycheru mawr i Craig Eliner a dangos ar rhan Sandy Anderson yn ennill y dosbarth i ebolion 3 mlwydd oed gyda Thistledown Sharif. Sharif, wrth gwrs, Mintfield Sandpiper, ac allan o'r gaseg, Thistledown Shea Lister.